Бзиала шәаабеит Еҵәаџьаа рашҭахь, ателехәаԥшцәа, Еҵәаџьаа хәыҷқәа агәыԥқәа Зуфу, Бзана. Еҵәашҭа имҩаԥысуеит аицлабра ателехәаԥшратә программа Еҵәаџьаа. Зынӡа аицлабра Еҵәаџьаа иалахәуп 16 гәыԥк Аԥсны араионқәа рҟынтә. Агәыԥ иалахәуп быжьҩык, ирзықәгылоуп бжьызҵаарак, ииашоу аҭак азы иранашьахоит еҵәак. Аицлабра анҵәамҭаҿы еиҳаны аеҵәа зырҳаз иргоит аԥхьахә, аиааира згаз агәыԥқәа хынҳәлоит аицлабрахь. Аҵыхәтәанӡа инхаз агәыԥ иргоит аиааира, урҭ ирзырхиоуп аҳамҭа дугьы. Иахьа Еҵәаџьаа иаҳҭоуп. Лыхнытәи абжьаратә школ, агәыԥ Зуфу, аԥхьагыла Ҭарнаа Абдаҭ. Абдаҭ, ажәа усҭоит. Ҳара, Платон Семион-иԥа Ашьаҟрыл ихьӡ зху Лыхнытәи абжьаратә школ, агәыԥ Зуфу алахәылаҩцәа, Иана Гыцԥҳа, Алина Камлиаԥҳа, Сариа Лакәаԥҳа, Алиона Чычԥҳа, Сариа Гәымԥҳа, Саида Гегенааԥҳа. Ҭабуп, Абдаҭ. Кәтолтәи абжьаратә школ, агәыԥ Бзана, аԥхьагыла Палаванӡиаԥҳа Рамита. Рамита, ажәа бысҭоит. Ҳара ҳааит Иуа Абас-иԥа Коӷониа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратә школ аҟнытә. Ҳара ҳгәыԥ иахьӡуп Бзана, агәыԥ алахәцәа: Ачԥҳа Лана, Сақаниа Кан, Бибиаԥҳа Алиса, Субелианԥҳа Сабрина, Субелианԥҳа Карина, Лакашьиаԥҳа Лана. Ҭабуп, Рамита. Есымша дыҟазароуп анаԥшҩы, Еҵәаџьаа рашҭаҿ иҟоуп аӡбаҩцәа. Валентина Аксенти-иԥҳа Ҳалбаҭ, Аԥсны аҳәынҭқарра университет арҵаҩы хада, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы. Светлана Киртаӡе, Мықәтәи абжьаратә школ аномер 1 арҵаҩы. Ҳаибадырит уажәшьҭа аицлабрақәа рахь. Актәи аицлабра «Ажәа». Шәахәаԥш аекран. Ааҷа ала акәадыр иарку аҽыуаҩ ишьапы зкылеикуа аихатәы шьапқәыргылага. Леонид Саманба. Азҵаара. Иахьӡузеи ашьапақәыргыларга? Аҭак аӷәыцәмаҟ ианышәҵароуп, шәеилацәажәа, минуҭк аамҭа шәымоуп. Шәаамҭа нҵәеит, шәҭыԥқәа аанышәкыл. Агәыԥқәа, ижәдыруазеи аҽымаҭәақәа ҳәа? Агәыԥ Бзана. Акәадыр, аӷәра, абаӷәыр седла. Ҭабуп, Бзана. Аҵыхәҵа захьӡу жәдыруама, Зуфу? Аҵыхәҵад. Шәазхәыц, аҵыхәа. Бзана? Иара аҵыхәҵад акәадыр иахәҭакуп. Ҭабуп. Уаҳа аҽымаҭәақәа ҳәа акрыжәдыруама? Асахҭан уапа. Ҭабуп. Аҽы иарбан ԥштәахәқәоу ижәдыруа, аҽқәа? Ааи, Абдаҭ. Аҽеиқәа, аҽыҟаԥшь, аҽышкәакәа. Даҽакала ишԥарҳәо? Аҽыхәа. Ааи. Уи иарбану? Ашкәакәа. Ааи, Карина. Уаҳа? Аҽыз иаанагои? Аҽыз. Уи ҽыҟаԥшьуп. Ҭабуп, агәыԥқәа, уаҳа акрацышәҵома? Агәыԥ Зуфу, ашькыл захьӡу жәдыруама? Сариа, ашькыл захьӡузеи? Сыԥхамшьан. Ижәдыруа ҳәа. Аҽыуаҩ ишьапы зкылеикуа. Аҳәоу еиҿкааны аҭак ҳашәҭар ибзиахон. Абдаҭ? Аҽыуаҩ ишьапы кылихуа, ишьапы хықәиргыло, уи, ишаҳдыруа еиԥш, аиха иалхын. Ашькыл, иашоуп. Бзана? Лыхнаа ишырҳәаз ала уи иашоуп, сара иацысҵар сҭахын. Иара ашькыл аҽыбӷаҟаза ишьапы ахькылиго, иара амгәырххақәа рывара иамоуп, иара амгәырххақәа асахҭан маҭәахә иалхуп, уа азааигәара иҟоуп ашькыл, ашькыл авара амгәырххақәа зларҭоз иҟоуп аԥдынқәа ҳәа иашьҭоуп. Ҭабуп, агәыԥ Бзана. Зуфу, акрацышәҵар шәҭахума? Иара убасгьы ашькыл аҽыуаҩ ихы ирхәны аҽы ыҵирҟьарц азыҳәан, иршәыр азыҳәан. Ҭабуп. Бзана, аԥсуа седла ҳәа ззырҳәоз жәдыруама? Аԥсуа седла ҳәа изыхьӡыз аҳәса зықәтәоз акәын, уи абаӷәыр седлак ҳәа иашьҭан. Ҭабуп, Лана. Зуфу, иара изеиԥшраз ҳашәҳәар шәылшома, Зуфу? Аседла иара егьи ахаҵа икәадыр еиҳа ихәыҷын, иара убасгьы иаман, аԥҳәыс лнапқәа ахьықәылҵоз аҭыԥгьы аман, иара убасгьы аседла аԥҳәыс данақәтәоз, лшьапқәа ганкахьала ииганы акәын дзақәтәаз. Ҭабуп, аха изеиԥшраз ҳашәҳәар шәылшома, агәыԥ Бзана? Сара хаҭала избахьеит, ҳара аҩны иҳамоуп, саб ианду лтәы. Иара егьырҭ ҳҩызцәа ишырҳәахьоу еиԥш ганкахьала дақәтәан аԥҳәыс, иара убасгьы аҭаца агара ианцозгьы аҽы абаӷәыр седла акәын иақәырҵоз. Излеиԥшми ахацәа рседла, иаҳҳәап, ганкахьала? Ганкахьала абаӷәыр седла иамаӡам амаҳмыз. Ҭабуп. Ҭабуп, нас, агәыԥқәа иаҳшәырба аҭакқәа. Агәыԥ Зуфу, шәаҳзаԥхьа аҭак. Амаҳмыз. Агәыԥ Бзана, шәаҳзаԥхьа аҭак. Ашькыл. Ҭабуп. Ажәа рысҭоит аӡбаҩцәа. Иашоуп, нас, адырра ҵаулақәа аадырԥшит ахәыҷқәа, аха амаҳмызи аҽышькыли злеиԥшым, маҷк аиԥшымзаара рымоуп. Амаҳмыз ауаҩы имагәшьхәа иаҭаны аиха иалхыз аҽышькыл аҟны, нас, иаархашәа, нас, аҽы ыҵирҟьарц аниҭахыз, ихы ирхәоз акәын. Аҭак ииашан иҟаҵоуп, Бзанаа рҟны ашькылоуп ииашоу, амаҳмыз иаҳа аҽакуп. Убри аҟынтәи агәыԥ Бзана иаҳҭоит еҵәак. Ҭабуп. Ииашоу аҭак ашькыл. Ҳаӡбаҩцәа реихшьала ала, агәыԥ Зуфу иранашьаӡам аеҵәа, агәыԥ Бзана иранашьоуп еҵәак. Ҳара ҳаиасуеит аҩбатәи аицлабра ахь. Аҳәамҭа. Аҽаԥыцтә ҳәамҭақәа, шәахәаԥш аекран. Ҩныс ирызгылаз баатәы ҩнын. Аҩныҵҟа раҳәшьа Зылха астәы даҿатәаны асра даҿын. Азҵаара. Дзыԥҳадаз Нарҭаа рҭаца Зылха? Аҭак аӷәыцәмаҟьа ианышәҵароуп, шәеилацәажәа, минуҭк аамҭа шәымоуп. Шәаамҭа нҵәеит, шәҭыԥқәа аанышәкыл. Нарҭ Кәын дыжәдыруама? Иԥшәма илыхьӡыз? Ааи, бцәажәа. Нарҭ Кәын иԥшәма ԥҳәыс Зылха лыхьӡын. Дзыԥҳадаз нас Зылха? Аҵынуа. Шәара шәышԥахәыцуеи? Аҵынуа. Ишԥақәӡааи? Иабанхоз дара? Дара ашьхаҿын инхон, дара ахьтәы гара данҵаны ахәыҷы дылбаарышьҭит ажәҩан аҿынтәи даазышьҭыз уаҩы изымдыруа. Уи ахәыҷы драаӡеит аҵануаа, дыштәаз акәымкәан ахәыҷы дахьца-дахьааз рымбеит. Нас иштәаз аԥшасра иалагеит, асура иалагеит, абас иқәҵит аҵануаа. Ҭабуп, Карина. Агәыԥ зыфу, икарҿоз дара аҵанаа? Аҭырас карҿон. Насгьы иқәланы иныҟәаргьы рылшон. Уи иаанагои? Аҵануаа ишаҳдыруа еиԥш, урҭ ауаа ссақәа ракәын, анкьаӡа урҭ рыҩнқәа рхала ирызгылӡомызт азыҳәан, адауцәа ахаҳә иалхыз аҩнқәа рызгылон, урҭ ирыхьӡын адамра. Агәыԥ Бзана. Ҳа ҳгәаанагарала уи иахьӡын аҵангәара. Зылха ирзыҟалҵеи Нарҭаа? Зылха данааргаз ашьҭахь, Нарҭаа лыҳәеит ампыл зыҟарҵаз азы, нас даргьы ирзыҟалҵеит. Шаҟа цәахаз? Сариа, зуфу? Шәцәак иалхны. Ҭабуп, ииашоуп. Бзана? Лара аҭаца ҿыц леиԥш аишьцәа аӡәгьы драцәажәаӡомызт, дахьыҩнатәаз ауадагьы ддәылҵӡомызт, уи ампыл дара ианылзыҟалҵа, дахьыҩнатәаз абаш аҟынтәи иршәны ауп ишрылҭаз. Ижәдыруама Нарҭ Кәыни Зылха изеилыҵыз? Ишәаҳахьоума? Лцәа лтәымкәа дыҟан. Нарҭ Кәын џьара дцон, адау имаҭәақәа еиқәыршәаӡамызт азын, дызусҭада иаазгаз ҳәа даныцәҳа, ларгьы илгәамԥхеит, лымгәырҟьаны ахәыҷы дҭыганы лыҩнаҟа дцеит. Ааи, аха уаанӡагьы иалҳәахьан Нарҭ Кәын иимҳәар акәу ҳәа. Ижәдыруама? Уара иуҳәахьан, аҵануаа рыԥҳа ҳәа ансоуҳәалак, уареи сареи ҳшеибыҵуа ҳәа. Аха аҵануаа дрыԥҳан, ус лҳәар, иҳәар зылҭахымзи? Лана? Иара раԥхьаӡа дигаанӡа уа данигәаԥхаз, аҵануаа рҿы данаҟаз, ажәа риҭахьан. Избан акәзар, аиҳабацәа ахьеилатәаз, аҵануаа еиҳабыс ирымаз ахьеилатәаз ирҳәон, аӡӷаб ахаан дышумырԥхашьо, аҵан рыԥҳа ҳәа шумҳәо ҳәа иарҳәахьан. Убри аҟнытә иара ажәа риҭеит дигарц азыҳәаны, аҵануаа ҳәа шлеимҳәо. Ааи, аха даҽакалоуп хәыҷык ишлеиҳәаз, сара аҵан рыԥҳа данызга, еицәоугьы сықәнаган ҳәа ауп ишиҳәаз. Иаанагои уи? Ибзиан дырзыҟаӡамызт аҵанаа, ауаа ссақәа ҳәа иԥхьаӡон. Аха дара амч рыман, иашоума? Зуфу, акрацышәҵома? Карина? Аҵануаа даара уахьрыхәаԥшуаз иссан, аха дара ус рымч ӷәӷәан, ашьабсҭа шьны дара аӡәы аҵануаҩы ихала изгон иҩныҟа. Ҭабуп, нас иаҳшәырба аҭакқәа. Агәыԥ Зуфу, Абдаҭ, уаҳзаԥхьа. Аҵануаа рыԥҳа. Агәыԥ Бзана. Аҵан рыԥҳа. Ҭабуп. Уажәы ажәа рысҭоит аӡбаҩцәа. Аагашьас илиҭеи Нарҭ Кәын Зылха дышԥааигеи? Излеиԥшымзи Нарҭааи аҵанцәеи? Абри зҳәода? Нарҭаа еиҳа ахьӡ-аԥша рыман аҵануаа раҵкыс. Иҵегьы ихашәырҭааи Лха? Ишаҳдыруа еиԥш, аҵануаа урҭ роура хәҷын, Нарҭаа урҭ, ишаҳдыруа еиԥш, роура дуун. Еиҳагьы амч. Уаанагақәа акыр акәын, роура, рыҭбаара, рыхьӡ-рыԥша, Нарҭаа дуқәа ҳәа ирышьҭан. Егьырҭ ишԥарышьҭаз? Аҵан ссақәа ҳәа ирышьҭан. Хьыӡла еиҟарамызт. Аха ԥҳәыс бызгоит ҳәа анлеиҳәа, лашьцәеи лареи ирҳәеи, илҳәеи лара? Аҵануаа срыԥҳауп ҳәа ануҳәа, ҳара ҳаилыҵзаауеит ҳәа. Иуеи, Нарҭаа дырҭыԥҳан, сырԥҳауп уҳәар дызгәаауазеи? Знык иадамхаргьы, аҵан ччиақәа рҭыԥҳа ҳәа ҽыԥныҳәас иансуҭа, уареи сареи егьҳзеилам ҳәа иалҳәеит. Иара ажәас ириҭеи? Ахаан ус шимҳәо ҳәа. Ахаангьы ҽыԥныҳәас ибысҭом ҳәа дигеит. Шәҩ-гәыԥкгьы еҵәак-еҵәак шәанаҳжьоит. Аҭак аҵанаа. Агәыԥқәа иранашьоуп еҵәак-еҵәак, аҩбатәи аицлабра ашьҭахь агәыԥ Зуфу ирымоуп еҵәак, агәыԥ Бзанаа ирымоуп ҩ-еҵәак. Ҳара ҳаиасуеит ахԥатәи аицлабрахь. Аҵас. Шәахәаԥш аекран. Елена Малиаԥҳа аетнолог, аҵарауаҩ хазына, Аԥсуа институт аусзуҩы. Иҭылҵаауеит аԥсуа жәлар рҟазара, аԥсуа маҭәа, иара архиашьа. Азҵаара убас иҟоуп. Аԥсуа маҭәа ахьӡқәа 10 иреиҵамкәа иаҳзанышәҵароуп аӷәыцәмаҟьа. Агәыԥ Зуфу аԥҳәыс маҭәа, агәыԥ Бзана ахаҵа маҭәа. Шәеилацәажәа, минуҭк аамҭа шәымоуп. Шәаамҭа нҵәеит, шәҭыԥқәа аанышәкыл. Агәыԥқәа, иаҳшәырба аҭакқәа. Агәыԥ Зуфу, шәаҳзаԥхьа актәи ишәзану. Ацәҩыча. Алиона, иаанагозеи ацәҩыча? Ацәҩыча аԥҳәыс хыхь илшәылҵоз ма уи злылхуаз аба. Ҭабуп. Агәыԥ Бзана? Акәымжәы. Иаанагозеи акәымжәы? Акәымжәы ҳәа ҳазҿу ари иацын аҳазырҭрақәа змоу акәымжәы, акәымжәы иаҵарҵоз акаба, акаба аҵаҟа ахарԥ, аӡиқәа, ахҭырԥа ма аԥцәахылԥа, ажәцәема ма амагә. Анаҩстәи шәаҳзаԥхьа. Акаба ацкы. Уаҳзаԥхьа, Алиона. Аԥҳәыс лыҵкы аура зоуроу ихәхәаны иҟан. Уи амаӷра ауын, ма амашьхәлыҵ аҟынӡа иҭшәан, уи анаҩсан иҭбаан, игәаҩан, мамзаргьы иҩныҵаҟала идуны ирҟьаны иҟан. Ас еиҳараӡак зҽеилазҳәаз ҭауади-аамсҭеи ракәын. Ҭабуп, Алиона, анаҩстәи? Акабара. Иаанагои акабара? Акабара еилагьхкуп, рҵара аҟынӡа рцәа иадшәаланы ирӡаххон, ахарԥ иахаҵаны иршәырҵон. Ари ажәа атермин аартын Гал араион Чхәарҭала ақыҭан 1175 шықәса рзы. Ҭабуп, агәыԥ Зуфу, шәара, Бзана? Анаҩстәи ажәа акаба. Акаба, сара ишысҳәаз еиԥш, ари ахала иршәырҵон, амаҭәақәа иаҵарҵон, амаҟа ақәҵаны ааигәатәи қыҭак аҿы иаланиуан. Ҭабуп, Алиса, анаҩстәи? Ахарԥ-цу ҳәа ҳазҿу акомплекс шьақәгылоуп абарҭ ахәҭақәа рыла: аԥсуа иқәеи шьамханынӡа илеиуа ахарԥи. Уи ахарԥ ҳәа иашьҭан ахааиқәа иахарҵон, хыхь амаҟа рымӷарҵон, ахылԥа рхарҵон, ажәцәеи маамси мамзаргьы амагәқәа рышьарҵон. Ари акомплекс иаҵанакуа еиҳараӡак аҩны иушәырҵоз ракәын, аха џьара анеигас иритуалтә маҭәас иман аԥсуа нхаҩы. Ари акомплекс иаҵанакуа аԥхын аш иалхыз ршәыҵон, аӡын акәмызцәа иалырхуан. Ҭабуп, Карина. Зуфу, анаҩстәи шәаҳзаԥхьома, иаанагои? Амаӡаша. Иаанагои амаӡаша? Ари аԥҳәыс иқәа ду аҵаҟа ирышьырҵон. Анаҩстәи? Ианышәҵеи? Аибка, аибка ҵаҵа. Аибка аԥҳәыс маҟа ҿаҳәарала хыс илшәылҵон, уи ажәа атермин аурысцәа рҟынтә ишааго ҩашьаӡом, аурысцәа рҿы аиубка ҳәа иашьҭоуп. Аибка ҵаҵа, аԥҳәыс аибка қәыҩԥа лшәылҵон, ҵаҟатәи аибка аибка ҵаҵа ҳәа иашьҭан. Ҭабуп, нас акасоума? Акасы абырфын рахәыц иалхны ирԥон, еиҵыхәа аԥҳәыс лхы иахалҵон, ма лыжәҩахырқәа ирықәылҵон. Нас иануи? Аҭашьҭамбал аԥсылман ҳәсақәа ирхарҵо касуп. Ҭырқәтәыла уажәгьы изхазҵо аҳәсақәа ыҟоуп. Аԥҳәыс лхы иахалҵоит. Лыхәдаҿы еиҵырхханы иҿалҳәоит, аха лхы-лҿы лҵәахӡом. Ҭабуп, Сариа. Бзана, шәаҳзаԥхьома уаҳа ишәзануа? Аӡиқәа, ари даҽакала иҳәозар, аԥсуа иқәа ҳәа иашьҭан. Уи акәмызцәа иалырхуан, ауаҩы ицәа инадшәало ирӡахуан. Ҭабуп, уаҳа акрышәзанума? Агәабанақь абзыԥ диалект аҿы аџьыба ҳәа изышьҭоу зцу акомплекс аԥсуа шәарыцацәеи ахьшьцәеи иршәырҵо рымаҭәақәеи ракәуп. Уи шьақәгылоуп абарҭ ахәҭақәа рыла: агәабанақь аҩныҵҟа иршәырҵо ҷыдала ирӡахуа аӡаҭашә ҳәа изышьҭоу акьаҿ ма акәымжәкьаҿ, аӡын агәабанақь ахьыхь иршәырҵон, ауапа ирышьарҵон ажәцәеи ма. Ҭабуп, Лана, ибзиан шәҽазашәҵеит, избоит, дызуфу акрацәышәҵома? Аҟармыгә, аҟармыгә, уи иара излыхаз аҵа амҿлыхын, насгьы иара ахлыма ишәпаз ацәаҟә убас иалхын, насгьы изларҳәо ала, уи еиҳараӡак сасра инцоз ирышьарҵон. Избан? Нас сасра иалацон ҳәа, нас дара еиҳа. Иара изеиԥшроу аҟармыгәқәа? Иҳаракума? Мам, уигьы ашьхәа рыҵоуп. Ҩ-шьхәак амоуп, иашоума? Ааи. Насгьы иҟоуп аҟармыгә ахлыма, аҟармыгә ахлыма, иара ахаҭа аҟармыгә хыхь аганқәа рахь аҵәымыӷсақәа рыла иадырчаԥаланы асахҭан ала нас ирԥшӡаны иҟаҵоуп иаҳа нас. Ҭабуп, Саида. Бзана, ижәдыруама аҟармыгәқәа сасра ианцоз изрышьарҵоз? Аҳәынҵәа ианылалоз, ааи, аҳәынҵәа ианылалоз ршьапқәа рымҟьашьырц азыҳәан ирышьарҵон. Абдаҭ, ҳаузыԥшуп. Ацәҩыча, акаба, ацкы, акабара, амаӡаша, аибга, аибгаҵаҵа, асаӡ еиқәа, акасы, аҭашьҭымбал, аҟармыгә, аӡыкакасы, аҟәрыхә еиқәа. Ҭабуп, Абдаҭ, Бзана. Рамита? Акәымжәы, акаба, ахарԥ, аӡиқәа, ахҭырԥа, агәабанақь, ажәцәеимаа, акәымжәкьаҿ, амагә, ацәышеимаа. Ҭабуп агәыԥқәа, ажәа рысҭоит аӡбаҩцәа. Ибзиан, амаҭәақәа еиқәышәԥхьаӡеит, ирацәаӡаны еиқәышәԥхьаӡеит, ибзиоуп, еҵәак-еҵәак. Агәыԥқәа ииашаны аҭак ҟарҵеит, убри азы иранашьоуп еҵәак-еҵәак. Агәыԥ Зуфу ирымоуп ҩ-еҵәак, агәыԥ Бзана ирымоуп х-еҵәак. Ҳара ҳаиасуеит аԥшьбатәи аицлабрахь, «Адгьыл». Шәахәаԥш аекран. Ишԥахьӡу 21-тәиу ашьхараҿ иуԥыло, ихаргьежьны хаҳәла иҟаҵоу, агәара еиԥшу аргыларақәа? Ирҳәоит, уи ахьшьцәа рхы иадырхәоит ҳәа. Шәеилацәажәа, минуҭк аамҭа шәымоуп. Шәаамҭа нҵәеит, шәҭыԥқәа аанышәкыл. Ашьха шәцахьоума, агәыԥқәа? Бзиа ижәбома ашьхара? Ааи. Ижәбахьоума, нас, ари аҩыза аргыларақәа? Шәгәы ишԥаанаго, изакәи? Уи аҩыза аргылара са исымбаӡацт, аха сгәы иаанагоит, аҭак иаҳҵоз иашоуп ҳәа. Аҭак иҟашәҵаз иарбану? Аҭак ҟаҳҵеит аҵангәара. Рхы ишԥадырхәоз убри аргыларақәа, аҵангәара, ижәдыруама, Бзана? Ихаргьежьны хаҳәла иҟаҵоу, нас ибҳәар? Аҵангәара иргьежьны хаҳәла иҟарҵон. Ахьшьцәа рырахә анкарцоз, уахь иҭарцалон, уа иаҳа ахыларԥшра роуеит рҳәон. Аҵангәара аверсиақәа изыҟарҵоз жәдыруама? Ахьча иоума, ашәарыцаҩ иоума, ашьха даныхәналакгьы иара ирахә иманы дыхәнаргьы ҟалон, уи иԥсы хишьоз, ижәқәа, ирахә ахьҭеицалоз ауп. Ҭабуп, адольмен, жәдыруама адольмен иаанаго? Адольмен уи ԥсышәала уҳәозар иаанагоит адамра, уи дыргылон аԥсуа, иргылон ауаҩы даныԥслак дахьыржуаз аҭыԥ ас ирыманы, аԥсуа аԥхьа ауаҩы даныԥслак аԥхьа аҵлаҿ дыкнарҳауан, уи ашьҭахь иаанхоз ибаҩ дуқәа убри адольмен аҩныҵҟа иҭарҵон, еиҭах иара идҳәалоз амаҭәахәқәа рацәаны ицҭарҵон. Ҭабуп, Сабрина, акромлехқәа жәдыруама? Бзуфу. Акромлехқәагьы убас иара ишыжәдыруа ала ахаҳәқәа рыла еиқәырҵон, иҟарҵон иара убас акромлехқәа рыгәҭаҿы ма равараҿы адамрақәа андыргылозгьы. Иара адольменқәа иаҳҳәап, ирацәоума Кавказ? Ааи, адольмен Кавказ атәылаҿы акырӡа ирацәоуп. Зегь раҵкыс идуу адольмен Азанский дольмен ахьӡуп. Ҭабуп зыфу, Бзана, акрацәшәҵома? Дара Кавказ акәша-мыкәша иуҳәозар, иара агәҭангьы 60 инареиҳангьы игылоуп адамрақәа. Ҭабуп. Дара адамрақәа андыргылоз, амшын аԥшаҳәа аганахь акәын иахьарҭоз аҿы. Ирҳәоит урҭ адамрақәа зыргылаз адауцәа роуп ҳәа. Ҭабуп, нас иаҳшәырба аҭакқәа. Ҭабуп зыфу, шәаҳзаԥхьа аҭак. Аҵан гәара. Ҭабуп, Бзана, акгьы анышәымҵаӡеит, уи азыҳәан ажәа рысҭоит аӡбаҩцәа. Ари азҵаараҿы ииашаны ианырҵеит Лхаа. Уи адагьы егьырҭ азҵаарақәа иҟарҵоз рҿгьы ииашаны аҭак ҟарҵон, иаҳа илахҿыхын. Аиаҵәа роуеит агәыԥ «Зуфу». Бзана, аиаҵәа роуҵо. Аҭак, аҵангәара. Аԥшьбатәи аицлабра ашьҭахь агәыԥ «Зуфу» ирымоуп хиаҵәак, агәыԥ «Бзана» ирымоуп хиаҵәак. Ҳара ҳаиасуеит ахәбатәи аицлабра асахьаҩырахь. Шәахәаԥш аекран. Аҵабырги амци еилгап, анасыԥ адгьыл иахьӡап. Азҵаара. Дарбану автор? Шәеилацәажәа, минуҭк аамҭа шәымоуп. Шәаамҭа нҵәеит, шәҭыԥқәа аанышәкыл. Агәыԥқәа, Бзана, иаҳҳәап, шәгәы ишԥаанаго, дызусҭада? Таиф Аџьба иоуп. «Зуфу»? Ҳара ҳгәаанагарагьы Таиф Аџьба иоуп. Шәрықәшаҳаҭуп, иашоума? Бзиоуп, Таиф Аџьба даниз шәгәалашәома? Таиф Шьадаҭ-иԥа Аџьба диит 1939 шықәса Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан. Абжьаратә школ даналга, иқәлацәа реиԥш ар амаҵурахьы дцеит, амала уахь дцеит агәҭыха шимаз. Заԥхьаҟа ипоетхаран иҟаз ақыҭа рԥыс 1962 шықәсазы игәҭыха наӡоит. Дҭалоит Аҟәатәи арҵаратә институт, аҵара иҵон афилологиатә факультет атәым бызшәақәа рыҟәшаҿы. Анаҩс еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус иуан агазеҭ «Аԥсни», ашәҟәҭыжьырҭа «Алашареи», ажурнал «Ашколи аԥсҭазаареи» редакциақәа рҟны. Ҭабуп, Лана, бааныскылар ҳәа бшәаны ирццакны ибҳәеит. «Зуфу», акрышәзацҵома? Таиф Аџьба дыстудентха инаркны анаҩстәи ашықәсқәа зегьы аҳҭнықалақь Аҟәа иадҳәалахеит. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Таиф Аџьба аус иуан агазеҭ «Аԥсни», ашәҟәҭыжьырҭа «Алашареи», ажурнал «Ашколи аԥсҭазаареи» редакциақәа рҟны. Анаҩсан аԥсуа-ақырҭуа еибашьра ҵысаанӡа уи дыҟан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аусбарҭаҿ литературатә консультантс. Ҭабуп, агәыԥ «Зуфу», иҩымҭақәа ижәдыруазеи, Бзана? Аҟәа, аныҳәаԥхьыӡ, аԥсуара, «Џьашьатәыла ԥшӡа ҳалалуп». Таиф Шьадаҭ-иԥа Аџьба иҵегь имоуп ажәеинраалақәа ирацәаны. Урҭ рахь иаҵанакуеит «Аԥсны агимн», «Са сбаагәара», «Аԥсуа иашәа» уҳәа убас егьырҭгьы. Амра ссируп аҭашәамҭаз, абла хьышәахәа ҭыԥхоит, аҭашәамҭаз, аҭашәамҭаз, амра калашәа игәықәхоит. Имариоума зегь рзыҳәан иахьа хәлаанӡа былра, имариоума нас ашьшьыҳәа зегь ааныжьны ацара? Аха гәыҩбарак анымкәа, игәыбзыӷуп ахаҿы, игәазырҳагазҭгьы уажәынӡа, игәыҿагаӡоуп уажәы. Агәыԥ «Бзана». Зымҩа нҵәода, ас изцода, зынӡа хьаас иҟамҵа, ас анышәара зылшода абри аҩыза лахьынҵа? Амра ссируп аҭашәамҭаз, абла ахьышәахәа ҭаԥхоит. Аҭашәамҭаз, аҭашәамҭаз, амра акалашәа игәыгәхоит. Агәыԥ Зана, акы сшәазҵаар сҭахуп, дзыхҟьазеи иара апоет, ижәдыруама? Зтәымҭа иҭагылаз апоет ирҿиарақәа еиҳагьы ирацәан, аха изууазеи, иара иаџьал ааигәазаарын 1992 шықәса хәажәкыра 10 аҽны. Аибашьра асакьаҳәымҭазы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иуада иныҩналан дындәылган дыргеит. Уи нахыс иӡбахә ҳәа акагь ҳаздырӡом. Ҳан ҳәа хыла иҳаҳаит ҳара хабарда ибжьаӡхьоу рахь дшыԥхьаӡо. Иара убри аамҭазы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа дрымпыҵахаанӡа уи маӡала иҩуан амшынҵа, уи машәыршәа еиқәхеит. 1994 шықәса рзы иара иҭыҵуеит урыс бызшәала, «Бзиала иаҳзырша» ҳәа иахьӡны. Иара апоет уа ианиҵон хаҭала иибаз, Аԥсны зҭанаргылаз арыцҳара, иуаажәлар зҭанаргылаз арыцҳара. Ҭабуп, Лана Саҭамыз. Зуфу? Машәыршәа еиқәхаз ари амшынҵа 1994 шықәса азын аурысшәахьгьы иҭаган, ахы шәҟәны иҭыҵит «Бзиала иаҳзырша» ҳәа хьӡыс иаҭаны. Ианиҵозеи апоет абри Аҟәа иалаханы иҟаз абри амшынҵаҿы? Ҳәарада, иуаажәлари иԥсадгьыли зҭагылаз арыцҳара, ақырҭуа гвардиа имҩаԥыргоз ахәышгашрақәа, арыцҳарақәа, иара аԥсуа патриотцәа атҟәартә тата зыжәлар рышҟа зызқәа зырхаз рхымҩаԥгашьа. Аԥшатлакә иаҩызаз аамҭа цеит, иқәлеит Таиф Аџьба набыҵра зқәым аҩбатәи иԥсҭазаара, ипоезиа аԥсҭазаара. Арҭ арҿиамҭақәа ԥызҵаз апоет наӡаӡа даанхоит ҳаԥсуа литература аҭоурых аҿы. Аферымқәа, аҭакқәа ҳшәырба. Агәыԥ Зуфу, Абдаҭ, уаҳзаԥхьа аҭак. Таиф Аџьба. Агәыԥ Зана, Рамита. Таиф Аџьба. Иҭабуп агәыԥқәа, ажәа рысҭоит аӡбаҩцәа. Ибзиоуп, ахәыҷқәа, даараӡа шәаҳгәаԥхеит. Таиф Аџьба ипоезиа ибзиаӡаны ишәҵеит. Иара, нас, ҳаԥсуа поетцәа иаарулкаартә иҟаз аӡә иакәын. Аринахысгьы иҩымҭақәа, нас, ҳаԥсуа сахьаркыратә литература ианызаауеит. Исыздыруам уара ушыԥаз, исыздыруам уара узхыԥаз. Сара саԥсуара сзахымԥеит, уи сахыԥартә илаҟәымхеит. Нас. Даараӡа ҳшәырлахҿыххеит аҵыхәтәаны, ибзиаӡаны ипоезиа инеимда-ааимдо ишәҳәеит, еҵәак-еҵәак шәанашьазар ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп. Ахәбатәи аицлабра ашьҭахь агәыԥ Зуфу ирымоуп ԥшьеҵәак, агәыԥ Бзана ирымоуп ԥшьеҵәак. Ҳара ҳаиасуеит афбатәи аицлабрахь. Афбатәи аицлабра аҭоурых, шәахәаԥш аекран. Гьаргь Аҳмыҭбеи иԥа Чачба Шервашиӡе дахьиз, дахьжу аҭыԥ ҳашәҳәароуп. Шәеилацәажәа, минуҭк аамҭа шәымоуп. Шәаамҭа нҵәеит, шәҭыԥқәа аанышәкыл. Агәыԥқәа, иаҳшәырба аҭакқәа. Агәыԥ Зуфу, шәаҳзаԥхьа аҭак. Кьалишбеи Чачба диит, Гьаргь Чачба диит 1886 шықәсазы, сентиабр 17 рзы Лыхны ақыҭан, Џьуп Мықәтәи ауахәама аҩныҵаҟа. Диит Лыхны 1846 шықәса рзын, Џьуп Мықәтәи ауахәамаҿ, дыԥсит 1910 шықәса рзы. Ҭабуп, Агәыԥ Бзана ижәдыруама иидырқәоз абызшәақәа? Иара ихәыҷра шықәсқәа раамҭазын идыруан абызшәақәа рацәаны, ақырҭ бызшәа, иаҳараӡак иара бызшәала акәын дызлаҩуаз аҟнытә. Аурыс бызшәа, анемец бызшәа, алатин бызшәа уҳәа абызшәақәа. Ҭабуп, Рамита, Зуфу иацышәҵома? Аԥсуа бызшәа, аурыс бызшәа, алаҭын бызшәа, анемец, аҭырқәшәа, англыз, афранцыз бызшәақәа. Иара аԥсуа бызшәа, ақырҭ бызшәеи алитературеи илырҵеит иан Александра Гьаргь-иԥҳа Дадиани. Ҭабуп, агәыԥ Зуфу, иара иаб дызусҭаз жәдыруама? Ҳамыҭбеи Чачба аҵыхәтәантәи нас аԥсуа аҳ иакәын, иара 1864 шықәса рзы дыхцан Урыстәыла, ну, Воронеж дынхон. 1865 шықәса рзы иара иԥсҭазаара далҵит, иԥсыԥ ааҩгеит Аԥсныҟа, Џьуп Мықәтәи ауахәама аҩныҵаҟа. Ҭабуп, Алиона, ааи, Рамита. Иара убас еиԥш, 1864 шықәсазын Аԥсны аҳра ԥырхуеит. Избан? Иҟалазеи? 1866 шықәса рзын иҟаз бџьаршьҭыхратәи аидыслараан Гьаргь Чачба ахара идҵаны иҭаацәеи иареи Оренбургка иахган. Ижәдыруама Уарада иҭазгаз дызусҭоу? Уарада ақырҭцәа рҟынтәи аԥсшәахь еиҭеигеит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба. Иацышәҵа, нас азҵаара сымоуп. Иара убас еиԥш иара аҵара иҵон Тифлис, Петербург, Париж. Сызҵаара аҭак ҟабҵеит. Нас иацҵа, Рамита. Иара Аԥсныҟа аара азин шимамызгьы, аԥсуала иҽеилаҳәа Аԥсны дааны, Аԥсны акәакьқәа зегьы еимидон. Аԥсныҟа аара азин иоуит актәи аурыс револиуциа ашьҭахь. Уи нахыс иара дынхон иԥсуа ижәлари итәылеи агәҭаҿы, асыԥхынра дырҭаауан иуаажәлар, дырҭаауан, дрыҿцәажәон ижәлар. Иара Аҟәатәи иҩнаҭаҿы 1107 шықәса аҟынтәи 1120 шықәса аҟынӡа дырҭаауан аԥсуа, ну, аԥсуа сахьаҭыхҩы Александр Константин-иԥа Чачба, нас уи иашьагьы Витали Константин-иԥа Чачба. Бзиоуп, ажәа рысҭоит аӡбаҩцәа. Гьаргь Чачба Аԥсны иалиаахьоу аҵеицәа раԥхьа игылаз аӡә иакәын. Абриаҟара абызшәа шидыруазгьы, иара дыздыруаз ауаа изларҳәоз ала, Гьаргь Чачба иаҟара иԥшӡаны, еиҿкааны, ииашаны аԥсышәала ицәажәоз, иахьа уажәраанӡагьы дуԥылом ҳәа абас изырҳәон. Даара даамысҭашәан. Дахьыҟазаалак, Париж инаркны Қырҭтәыла дахьыҟазаалакгьы, аԥсуа маҭәала деилаҳәан. Сажәа рацәахаргьы, ижәдыруазар, Абжьасцәа зшәу ҳәа Шоҭа Русҭавели ипоема ду раԥхьаӡатәи афырхаҵа Тариел исахьа анҵатәыс, исахьаҭыхтәыс, асахьаҭыхҩы Вичи ҳәа дыҟан усҟан Венгриатәи, ианидырҵа, Гьаргь Чачба дыртәаны убри исахьоуп асахьас раԥхьатәи Абжьасцәа зшәу аҿы ианырҵаз. Агьыс еҵәак-еҵәак шәанашьоуп ҳәа сгәы иаанагоит, сҩызагьы ус иаанагоит. Афбатәи аицлабра ашьҭахь агәыԥ Зуфу ирымоуп хә-еҵәак, агәыԥ Бзана ирымоуп хә-еҵәак. Ҳара ҳаиасуеит абыжьбатәи аицлабрахь. Акәалаԥ. Шәахәаԥш аекран. Азҵаара. Иахьӡузеи ари ашәҵатәы? Шәеилацәажәа, минуҭк аамҭа шәымоуп, аҭак аӷәыцәмаҟьа ианышәҵароуп. Шәаамҭа нҵәеит, шәҭыԥқәа аанышәкыл. Агәыԥқәа, иаҳшәырба аҭакқәа. Агәыԥ зфу, шәаҳзаԥхьа аҭак. Ҳара ҳгәы иаанагалоит ари аихатәы кьаҿ шакәу. Ҭабуп, агәыԥ Бзана. Акәылӡы. Иҭабуп. Ажәа рысҭоит аӡбаҩцәа. Иахьӡыҵәҟьоу акәылӡоуп, ҳәарас иаҭахузеи, ахәыҷқәа, иара ахатәы хьӡы иамоу акәылӡы ахьӡуп. Изакәу жәдыруазар акәхап. Ажәытәан еиҳарак излеибашьуаз аҳәеи аҟамеи аԥсеи рыла акәын. Убри уаҩы иԥсырҭа ахьыҟоу, игәы-игәаҵәы, иарԥҳаххьа зҳәаз еиԥш иахьыҟоу, иаҵәахыртә еиԥш, убыс ишәырҵуан, аиха иалхын, Бзанаа ииашаны ирҳәеит, аиаҵәа раҳҭоит. Иҭабуп, ахәыҷқәа, иахьа зегьы адырра дуқәа аашәырԥшит. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш аицлабрақәа иҭаҳҳәоит, иаҭаху усуп, ҳаԥсуара еизнарҳауеит, ҳдыррақәа еизнарҳауеит. Ари аҩыза азҵаарақәа ҳара иахьа уаха ҳаԥсҭазаараҟны џьаргьы иаҳԥылаӡом, уи аҟынтәи ас игәыцаракны, нас шәҽазыҟашәҵо зҵаарақәагьы ами аԥхьа шәырҭо атемақәа, нас шәҽазыҟаҵаны, иара ус ишәзымдыруа азҵаарақәагьы ииашаны аҭак ҟаҵо, даара аҽхәаԥхьыӡ шәаԥсоуп. Даараӡа иҭабуп ҳәа сара схаҭа ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп аиҿкаацәа, абас еиԥш ҳаԥсуара шьҭызхша, ҳлитература хазырҭәааша, адырра бзиақәа шәызҭаша абри аҩыза апрограмма аԥҵаны иахьрымоу. Мҩамш. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, шәацәымаашьа акәын шәаԥхьала, ара шәанааилак ишәҭаххоит адыррақәа бзианы ижәдыруазарц, аха аҩны иумҵаз ара уанааилак ухы иҭашәаӡом, ҳәарада, иҵегьы шәеилҟьа-еилӷәыцәӡа, шәлахҿыхӡа, шәҽыҟашәҵа, шәхатәы бызшәа аганахьала шәшеицлабуа. Агьшәыгӡамызт, шәеиҟараны шәааиуан, аха аицлабра еицлаброуп, аиааира иааироуп, еилукааратәы гәыҩбарак ыҟамкәаны Бзанаа иргеит еҵәак еиҳа еиҳаны, убри аҿынтә Бзанаа аиааира ргеит ҳәа рылаҳҳәоит. Ҳаӡбаҩцәа реихшьала ала анаҩстәи аицлабрахь ииасуеит агәыԥ Бзана. Ҳара ҭабуп ҳәа раҳҳәоит агәыԥқәа, иаҳзааԥсаз аӡбаҩцәа, ателехәаԥшцәа. Ҳара ҳаицлабрақәа ԥсыс ирхоуп аимадара А-Мобаил. Лассы-лассы ҳаиқәшәалоит, абзиараз!